Trotwar i en lenfrastriktir enportan dan en lavil ouswa o bor semen. Son prezans i separ sekirite ant dimoun ki apye e osi bann transpor ki pe pase lo semen parey isi kot mon ete dan lavil Victoria. E dan bokou pei, prezans annan trotwar i osi ede dan devlopman lekonomi. Sa akoz i donn dimoun akse avek bann biro enportan, avek bann shopping mall, bann laboutik e lezot lenfrastriktir ankor enportan. Alors, ki nou konstate dan lavil Victoria? I annan bokou trotwar ki pa pran kont bann dimoun ki annan dezabilite oubyen bann ki dan wheelchair. Alors, i enportan ki letan konstriksyon i ganny fer, sa bann fasilite parey i pran kont abilite tou dimoun e osi bann ki annan serten dezabilite. Lalimyer trafik isi kot Labank Baroda, i enn ki apard sanz kouler pour donn sinyal arete, espere e kale, i osi sonnen letan lalimyer i vin ver e sa i donn lendikasyon pyeton kan pour zot traverse. Lezot i senpleman sanz kouler, me lavil i ganny servi par dimoun avek diferan kondisyon lasante. I annan ki pa vwar kler, alors zot bezwen servi en baton e servi lezot sans ekoute pour konnen kot i annan danze ou pa. Rosabelle Waro i en madanm ki vwar parsyelman. Me parey tou lezot, li osi annan son drwa pour vin fer son demars e biznes neseser ki i merit isi anvil. Si pa ganny sipor en lot dimoun, i depan antyerman lo son baton oubyen sa ki nou apel cane pour li deplase. Sa i ed li konnen kote ki annan oter ant trotwar ek semen. Enn fwa ou ouver li, parey ou war la, ou met li devan ou, ou pe marse avek, i detekte absoliman preske tou keksoz ki danzere pour ou, si semen i desann, si i annan leskalye, si i annan peron, si i annan en poto. Akoz i annan fason ou servi baton ek ou lanmen an menm tan konm gid, ou balye, pour fer sir ki ler ou aret en landrwa, la par egzanp mon vin la, mon ava fer sa zis pour fer sir napa nanryen ki debout devan mwan. Si ou obor en bout semen, ou a konnen ki son larzer pour ou pa tonbe. Oswa ou a konnen i annan en gutter, ou konnen kot i ete, ou swiv olon. Sa i parey en dezyenm lavi, en dezyenm dimoun ki ek ou guide, ou zanmi. Akoz i annan menm white canes ki koze tou, ki annan GPS, smart canes ki pour lenstan nou pa pe servi Sesel, akoz nou napa vreman, par egzanp, la nou fek konmans ganny bann fixed names for the streets, akoz ou bezwen incorporate li dan sa GPS pour li gid ou, ou dan Revolution Avenue, ou Independence House or whatever it is. Alor sa cane i kapab dir ou, be sa enn li basic. Menm si i annan son cane, Rosabelle i tanzantan ganny difikilte pour deplase letan i napa personn akote li. Bann trotwar kase, sa ki pa menm oter, sa ki annan delo, tousala i bann lobstak ki bann endividi ki visually impaired parey li i fer fas avek letan zot desann anvil, sirtou zot tousel. Know where you can cross. Because right now you wouldn't know if you're at a pedestrian crossing. Konman dimoun ki vwar parsyelman ou visually impaired, i ase difisil. An reg zeneral, mon bezwen ganny akonpannye, swa par en zanmi, someone anyway, akoz semen i vreman pa pratik. Tou bann pavement, i annan plizyer pavement, parey kot obor kot Chaka, kot Cable, obor kot Barrel, somewhere there, Lari Bazar, tou sa i vreman pa pratik. Akoz tou bann pavement, swa zot pa alinyen, swa zot pa dan menm level, swa zot pa dan menm kantite, you know, swa i an siman, swa i an beton, swa i bann ti ros, ti ros, menm obor Ocean Gate House, i vreman danzere, e menm i annan bann gro gro gutters ki nou napa en kontrol ki bor i ete, tou sa nou kapab tonbe, kwa. Menm zebra crossing, napa okenn siny ki, konmsi ou lo en zebra crossing, napa en verbal ou vocal bouton pour dir ou'n ariv kot en zebra crossing, ou ni ater napa sa bann pti, nou dir sa an Kreol, petet bann pti tete, bann pti bubbles ki i apel podotactiles. Ou konnen this is the beginning of the zebra crossing, napa tou sa. So, i vreman difisil pour lenstan pour nou aksed lavil nou tousel. Sa bann difikilte ki Rosabelle pe mansyonnen in ariv a latansyon nouvo lorganizasyon non-gouvernmantal ki apel Ramp Up Rise Up. Sa i en lasosyasyon ki pe pous azanda pour anmenn egalite akse avek servis pour bann dimoun ki annan en dezabilite oubyen bann dimoun aze e menm bann madanm ansent oubyen bann ek pti baba. Tou ti konmans avek en wheelchair challenge lannen pase, kot serten endividi dan lotorite ti sey ganny donnen en defi dan en wheelchair. Sa ti zis pour fer zot konpran ki dilenm en dimoun ki dan wheelchair i pas atraver letan i pe sey ganny akse avek en servis isi Sesel, sirtou dan bann lofis gouvernman dan lavil. Christine Winslow i chairman Ramp Up Rise Up e zot travay ansanm avek Departman Lafanmir, Divizyon pour bann dimoun aze e dimoun avek dezabilite. I think that there's a lot of people sitting at home that haven't had anybody, like, you know, to represent them, to be a voice. And I'm working with the Elderly and Disabled Division. They've actually helped me a lot, so we're working together as a team to raise awareness, because most times people will abuse it, but there's a lot of people, they don't know about disabled parkings, how it works. Unless you have a family member, you don't always understand. So at least now when we're raising awareness and you're putting up signs and things like that, then people have no excuses. But unless we also come out and raise a lot more awareness, people won't always know. So awareness is very important. Christine i annan en garson 17 an ki ne avek en kondisyon lasante. Anmezir ki i grandi, lekor fizik Jason i vin pli fay. Sa i fer ki i bezwen annan en wheelchair pour li deplase dan lakaz kot li e osi an deor lakaz e menm dan semen. Ozordi Christine i anmenn nou dekouver ki bann defi i gannyen pour anmenn son garson anvil, oubyen dan en restoran, oubyen erport, e menm lo en lans. Daddy, is this safe here? Apre ki'n anmenn son wheelchair obor transpor son papa, papa Jason i aprezan ed son garson pour li anbark dan loto. Zot annan bann lekipman spesyalize ki fonksyonn avek son wheelchair e osi avek son loto pour ed li mont dan loto. Son wheelchair ki parey nou'n vwar i enn ase modern, i pez en bon pe, alors zot annan zot en ramp ki fasilit met sa wheelchair osi dan bis. An kitan zot lakour, Christine i an premye montre nou dilenm lo kote parking. Bokou fwa parking pour bann dimoun avek dezabilite i ganny marke ater, me difikilte i lespas pour debark sa bann dimoun ki dan wheelchair. Jason i kontan delo sale, alors i tanzantan vin pas en letan isi, lo lans Anse Royale. Me avek dabor kondisyon parking, apre akse ziska lo lans, e osi degradasyon lans, sa garson nepli kapab vin pas letan o bor lanmer isi Anse Royale. Anfet, preske partou dan Sesel i menm zafer. Firstly, Jason's favorite thing is the beach. He loves to go on his water wheels. So when we snorkeling, he likes to follow us in the water. If we want to come to the beach, we need to be at, like, 6 in the morning, not exaggerating, so that you can get a parking before it starts to get busy. But the problem is, even if you do find a parking, when the other visitors come, they park you in because there's no disabled parking. The only, like, spot that kind of works is Beau Vallon. The rest of the beaches in Seychelles do not have disabled parking, and most of them do not have access to the beach. So sometimes we actually avoid it when we know it's too busy, which is wrong, because he has every right to enjoy the beach like everybody else. If we've got this parking and we get him out and we go to the beach, another car will come, because it's not marked, they will park here, and we will not be able to get him in and out the car. So then there will be a whole big story. We'd have to try then and park on the dangerous road. It's dangerous then to get him in and out. The traffic, I mean, they just fly past. You need that dedicated spot to be safe. And it's his right to have a disabled parking. Christine i dir ki en pli bon akse avek lans pour dimoun ki servi wheelchair i ava osi en plis pour lendistri touris, lefet ki annan bokou viziter ki servi wheelchair, me ki pa kapab ariv lo lans akoz bann lobstak ki annan ant semen ek lans. Another thing that we want to implement is the beach mat. It's a special type of matting that runs from where you start to go on the sand. It runs close to the water side, so you can actually ride your wheelchair on this beach mat. Because it's a struggle, your wheelchair will sink into the sand. So Seychelles, you need access onto the beach. It's for the elderly, the disabled and strollers, people with strollers. So a lot of people benefit. And, I mean, everybody comes to Seychelles to enjoy the beaches. We have, like, the most beautiful beaches. And it will also, you know, attract more tourism. Visitors will come to enjoy the beaches because apparently I hear, like, Mason's Travel, they say they get a lot of requests for disabled to visit, but they get put off by the lack of access. So then they go elsewhere. So the locals will benefit, the elderly and disabled. We've seen a lot of elderly people too struggle where people have to help carry them onto the sand because it's too difficult. En lot legzanp ki Christine ti montre nou, touzour dan lavil Victoria, i difikilte pour ganny en parking ki ase larz pour zot kapab debark zot zanfan. Legzanp i isi kot Maison Coulette, lespas i tro pti, alor zot bezwen rod en lot alternativ pour retir zot zanfan dan transpor. I've got to squeeze, and then that, never mind put him in a wheelchair. I mean, you've got to walk like this. People think that when they make a disabled parking and they paint the wheelchair logo, it's disabled friendly and you're good to go. But it's not. You need the space. You need the bigger bay so that when you park, you're able to transfer the person into the wheelchair safely next to the vehicle and back in again. There needs to be signage to stop people abusing it. But what's going to be very important is we're working on legal framework where people with a disability will need to get a letter from their GP, which will then allow them to get a disabled parking permit, which you will display on your window, like when you do a coupon at the stadium. That's to stop people abusing it. And it will come to, what will eventually happen is it will be law. If you park in a disabled parking and you're not disabled, you will be paying 1,000 rupees or whatever the case may be. Because the disabled are actually now, it's long overdue, completely fed up with the story of struggling wherever they go. It's just not fair. Akoz kondisyon medikal zot zanfan, sa fanmir i tanzantan vizit Sid Afrik, alors Christine i partaz en legzanp ki mannyer parking pour bann dimoun dan wheelchair i sipoze ete. Divizyon ki responsab pour get dan lentere dimoun aze e dimoun ki annan dezabilite dan Minister Lafanmir in fer bokou rankont avek Fondasyon Ramp Up, Rise Up. Zot osi an konversasyon avek dimoun dan kominote ki partaz sa bann menm konsern, alors demars pour ki aksyon i ganny pran pour rann lavi sa group dimoun pli eze i byen avanse, zis parey Marco Gerry i eksplike. Nou ti'n form nou en komite kot nou'n regroup diferan dimoun sorti diferan lazans, tel ki lo kote transpor, Land Department, lo kote SIA, bann NGOs li menm, Miss Winslow li osi son fondasyon i form par sa komite, kot nou'n diskite bann fakter, bann issues ki pe kree difikilte dan lavi sa bann dimoun. Akoz dezabilite li, i ou lanvironnman. Si ou pa ganny akse ek ou lanvironnman, i fer ou vin dezabilite li menm. So nou'n zwenn ek zot e parmi bann rekomandasyon ki zot in met devan i an term disabled parking, kot serten landrwa li menm kle, en dimoun avek en dezabilite li menm i kapab park son transpor, kot i annan ase bataz, lespas pour li tir son wheelchair, swa en dimoun ki annan stroller, pour li kapab al okenn landrwa ki i anvi li menm dapre sa servis ki pe rode. Sa i enn bann pwen ki'n sorti, e i osi annan sa bout kot nou bezwen fer sir ki napa nenport ki dimoun ki pou vin park dan sa landrwa, vi ki sa dimoun dezabilite li menm i difisil pour li ganny parking, e sa landrwa i pou bezwen ganny marke pour en dimoun disabled, e zot pou bezwen osi annan en form idantifikasyon lo zot transpor, konmkwa zot disabled, ki zot kapab park dan sa landrwa. Se en diskisyon ki'n komanse e pou form par nou bann diskisyon ki pou ganny drafte dan papye, ki pou ganny anvoye kot Cabinet of Ministers, apre en meeting an zeneral kot tou lezot komite pou zwenn, pour ki zot kapab diskit plis mannyer nou kapab enplimant serten sa bann rekomandasyon ki sa bann dimoun in dir. Parmi lezot, i aksesibilite pour parey al lo lans ouswa bann lezot landrwa. Sa i an term kekfwa en mat, i annan Miss Winslow ki'n fer resorti en mat spesifik ki nou kapab mete lo lans pour dimoun ki dan en wheelchair ouswa en elderly kapab al o bor lanmer, zot osi eksperyans lans. Akoz parey ou kapab konpran, en dimoun ki dan wheelchair pou difisil pour li bouze lo disab li menm kot lans. Parmi lezot pwen ki nou'n fer resorti i an term awareness, kot nou pou bezwen sansibiliz dimoun, spesyalman lannen pase nou'n konmans atraver Ramp Up Rise Up Foundation, pour fer sir ki bann batiman ek servis li menm i aksesib pour nou bann dimoun dezabilite. E an term servis, kantmenm si i annan batiman ki kekfwa an term fizik ou pa kapab modifye li, me selman kekfwa fer servis sorti lo premye letaz, desann anba, pour dimoun i kapab ganny akse avek dapre sa servis ki zot pe rode. Parey lezot endividi, Jason in ariv anvil, ti anvi pas dan bann laboutik pour fer en pe shopping. Me ankor la defi pour li sete bann trotwar. I annan ki annan ranp, alor i kapab deplase, me kot napa, la i bezwen led son paran. Christine e son garson Jason i selman enn parmi plizyer lezot paran ki annan zanfan dezabilite e ki pas dan sa bann difikilte. Kot lakour, i annan ki pa kapab al okenn par, zis akoz sa bann mankman pour bann dimoun ki pa kapab servi zot de lipye pour zot deplase. It's made a massive impact because the amount of personal messages people in Seychelles have managed to track me on Facebook through Messenger, saying that they have MS, multiple sclerosis, CP, and how they sometimes keep to themselves because they don't know who to complain to. They want to bring their children or their family members out, but there's no access, there's no disabled parking. So I think that there's a lot of people sitting at home that haven't had anybody, like, you know, to represent them, to be a voice. And I'm working with the Elderly and Disabled Division. They've actually helped me a lot, so we're working together as a team to raise awareness, because most times people will abuse it, but there's a lot of people, they don't know about disabled parkings, how it works. Unless you have a family member, you don't always understand. So at least now when we're raising awareness and you're putting up signs and things like that, then people have no excuses. But unless we also come out and raise a lot more awareness, people won't always know. So awareness is very important. Sa morso trotwar isi i konekte avek en zebra crossing. Pour mwan, i fasil pour mwan travers lot kote. Me par kont, si en dimoun ki dan en wheelchair, oubyen en madanm ki annan en pti baba, vreman i pou difisil akoz sa oter e i napa en ranp pour zot kapab ganny akse avek lot kote. Sa i bann sitiasyon ki annan isi dan lavil Victoria e ki Ramp Up Rise Up pe demande ki ganny rektifye, byensir, ankor enn fwa, dan lavantaz tou dimoun avek tou abilite fizik. Alors, i neseser anmenn zot mesaz ek konsern kot bann diferan lotorite ki pran desizyon dan pei. Dan en konferans ki ti fer an kolaborasyon avek Minister Lafanmir, bann dimoun ki annan dezabilite e lezot ki viv oubyen travay avek en dimoun ki annan dezabilite ti kapab koz lo zot sitiyasyon e fer konnen zot bann konsern. Mon apel Georgette Pigaro, mon'n perdi mon vizyon e mon pe met devan, parey sa bann trotwar an vil ki i vreman pa bon ditou. Ou pa kapab reste lakaz akoz ou pa vwar kler. Ou bezwen ou osi bouze, menm kan i anmenn dimoun i ava avek ou. Me selman sa bann trotwar i vreman, vreman pa bon. Mon krwar in ler pour gouvernman get en kou sa bann trotwar. Apre sa bann transpor ki zot park anler lo trotwar ki menm dimoun avek dezabilite napa landrwa pour li pase. Apre, mon lot pwen i pour sa bann lalimyer ki zot mete lo sa bann crossing ki letan ler transpor i arete, pour nou bout kapab koupe. Mon krwar en sizesyon mon met devan, si zot ti kapab met en keksoz ki sonnen. Parey letan transpor i arete, sa i sonnen, ou konnen pour dir i pe arete. Yer, parey nou ti Dubai 3 semenn pase, nou ti bookte bann taxi ki wheelchair accessible. I ti fasil, ti vin sers nou kot lotel. Prezan ou pez en bouton, sa ramp i desann. Prezan mon zis roul andan, apre zot secure, zot atas devan ek deryer, secure son larou. Apre nou ale. I pli fasil akoz mwan mon en dimoun ki kontan sosyalize. E i en pe difisil, parey letan mon al landrwa, prezan mon manman li i bezwen lev mwan dan transpor, tir mwan dan transpor, li osi tou i pe vye, i pa pe tro kapab lev mwan. So mon pa konnen, mon ti ava vreman kontan si nou ti ava kapab ganny en transpor ki annan en ramp koumsa, silvouple. Ozordi nou osi antann dir ki lespas pour konstri lakaz ek lezot batiman i limite. Alors, bokou housing estate i annan de ou menm trwa letaz. La osi, akse dan letaz i selman atraver peron, e sa i poz en lot defi, byensir, pour bann dimoun ki servi wheelchair. Lazans Lenfrastriktir Sesel, SIA, ensi byen ki Lotorite Plan, i de antite gouvernman ki'n ganny enformen bokou lo konsern bann dimoun avek dezabilite atraver bann kanpanny ki Ramp Up Rise Up in fer. Zot konversasyon i ankor pe kontinyen e i kler aprezan ki akse avek bann batiman pour tou dimoun i merit antre dan okenn plan devlopman. Since last year avek SIA, atraver Miss Madanm Winslow, nou'n kapab fer sa Wheelchair Challenge, kot zot minis e menm zot Chief Executive, Mister Jitesh, in partisipe, kot zot deza zot pe montre sa lentere, sa lanvi pour ede, pour ki nou kapab fer bann batiman, enkli bann lezot lenfrastriktir vin pli aksesib pour nou de group dimoun. E zot osi pare pour donn serten zot bann resours, tel ki zot bann staff ki annan dan zot departman, pour ki nou kapab pli sansibiliz zot, pour zot konn byen kwa ki sa de group dimoun i bezwen e meyer fason pour kapab enplimant li menm. Sa an term en ramp, kekfwa pli bon design, gradient li menm, epi serten keksoz ki nou kapab fer dan lenfrastriktir li menm pour amelyor zot byennet. Enn parmi i bann disabled toilet, kot kekfwa sak batiman ti a bon i annan en disabled toilet, kot en dimoun ki dan wheelchair i kapab ganny akse avek si i pe rod okenn servis. E mon apresye sipor e devosyon ki Madanm Winslow, enkli Minister responsab pour lenfrastriktir ek lakaz, zot pare pour donn nou sipor sa lannen, since last year tou, pour ki nou kapab amelyor byennet sa de group dimoun dan lasosyete, pour ki zot osi zot kapab partisipe, ganny servis, e detann zot lekor, parey war i nice and spacious. Sa ki pli gro ek sa lasaler, pa demann ou sorti ditou ladan, parey dan bann shopping mall deor, letan summer. Tou bann dimoun i tay dan shopping mall, fasilman pour lakour. Mwan osi mon ti avek dezabilite, dan wheelchair ki manual ki ou pouse. Vi ki ou war ki son teren lakour menm i pa permet pour ou al lo main road, parey sa gran vwayaz ki nou'n desann lo la, i pa fasil pour ou vin avek en wheelchair non-motorized. I ti vreman difisil, difisil, difisil. Pour ou anvoy en dimoun laboutik, ou ganny vole. Parey nou toultan dir, i rann ou en, sa dimoun ki pe al pour laboutik, i rann ou en servis, en bon zanmi, i rann, akoz ou en zanmi, i rann ou en servis. Me pa bliye, ler i vini, in pran li en sopin Guinness, en sigaret, lo larzan komisyon, kou komisyon ki ou'n fer li rode pli mwens ki sa. En? Me lavi ti vreman tough. Ou bezwen vin kot lopital Anse Royale, pa toultan ki ou pou ganny lanbilans pour vin sers ou, swa ou bezwen pran en pirat, ouswa en transpor, si ou annan en transpor, i oke, lavi pli fasil. Me gran sanzman depi ler mon'n ganny sa wheelchair, sa i fer mon dezyenm an realite. Mon annan de, sa de wheelchair, koumsa parey. Depi 2018, mon'n koup mon lipye mwan 2011. Desanm 2011. E 2018, bon, mon annan en bon ser, mon ser in fer mwan kado sa wheelchair elektrik, which has changed my life completely. Konpletman, konpletman sanz mon lavi. Mon ti en dimoun tou dilon mon lavi, mon ti an mouvman. Tou lazournen an mouvman. Zanmen konmsi mon'n deza mank lanplwa, zanmen mon'n deza mank travay dan mon lavi. Mon'n for maritim, mon'n dan maren, all over the world. Mon kapab dir mon'n travel preski tou kwen lemonn lo bato. Konman en enzenyer osi, e en plonzer komersyal osi. Mon relman war lavi angasan, angasan, angasan. E avek sa wheelchair, in open the whole world konmsi pour mwan. Mon kapab vwayaze, sorti parey mon dir ou, Les Cannelles pour desann Anse Royale, al kot Lans, kot ou ganny en koudler, ou zwenn zanmi, dyaloge, ou koze. I relman, relman sanz. E mon santi kantite douler pour mon bann frer ki pa pe annan loportinite parey mwan mon'n gannyen. Mon ti a voudre si i annan en fason ki, mon mazinen, kek labank, swa kek pansyon an konparezon ki kapab garanti, i kout en pe larzan, i kout en bon pe larzan, ou konpran? Ki ou kapab ganny en loan. Dir mwan, apard ki wheelchair, petet keksoz ki rann nou lavi ankor pli gou, pli fasil, se sa bann fasilite ki annan dan Anse Royale. I annan petet ki pa cater pour bann dimoun ki lo en wheelchair, me i annan enn de, konmdir ou menm, ki kapab cater. Ki ou panse petet lo la, Anse Royale konman sa distrik, ki mannyer ou krwar petet? Dezyenm lavil, mon krwar la konmela mon konmans war en laklerte pour apel li la dezyenm lavil. Mon'n ne Anse Royale, me toultan mon war nou, nou ti an retar, nou'n an retar, nou an retar. La mon konmans war plis laklerte ki Anse Royale. Mon fyer pour mwan dir, i paret en dezyenm lavil. Si ou get bann fasilite kot nou'n pase ozordi, bann landrwa kot nou'n antre, nou'n sorti, bann laboutik, nou pe vin modern. E Anse Royale osi, i annan tourism, en bon pe pe ogmante, e i annan sa nouvo lotel la, i la, ki cater pour bann dimoun dezabilite, wheelchair, partou. Akoz i annan enn de touris zot vin isi dan wheelchair. Ou get bann cruise ship ki vin isi. Lakantite wheelchair ki ou war i debarke, at the end of the day, menm touris ki vini lo airport. Me napa lotel byen byen, guest house ki pe cater pour zot. Me i paret mwan ki nou pe pli ale, ale, ganny plis bann building ki pe ganny approve, or zot ganny forseman. Mon toultan dir ki i dwatet annan en lalwa ki fodre zot cater pour disabled people dan zot laboutik, dan zot whatever, kot bann lift. Dan bann housing estate osi. Bann nouvo batiman ki zot pe fer dan housing estate. Nou pe mont ground plus 5 konmela. In aprezan ler pour Msye Jumeau retourn kot lakaz. An montan, i pou pey son bann komisyon, pran son pwason e apre son legim. Me pour sa, i pou bezwen serten larzan dan son lanmen. Alors, i pas o ATM, me la i ti bezwen led en lot dimoun akoz sa masin ATM i en pe tro o pour li. Sa i enn bann defi ki Msye Jumeau e bokou lezot dimoun ki servi wheelchair i fer fas avek. Parey la, mon kapab met kart andan ladan. Me ler mon'n fini mete, mon pa war nanryen desi. Se mon pli oter, mon mont pli o. Si ti en pti nide pli ba, parey an konparezon, son display ti apepre la. Fantastik, la mon ti a war ki komann mon pe peze lo display, i tro o, pa pe kapab fer nanryen. Fodre ou asize, ou vey en dimoun ki ou krwar ou trust li. Ou fer li tir larzan pour ou, ou bezwen donn li ou password definitivman. Me ki ou kapab fer? Ou bezwen annan en dimoun ki ou trust enn ler dan lavi. Ou bezwen trust dimoun.